Hai teman-teman, hari ini aku mau jalan pagi nih. Kemana ya? Kita ke sawah aja yuk, sambil menikmati pemandangan yang indah-indah. Nah, nah. Kita ke sananya nggak pakai sendal, soalnya sendalnya takut kotor. Jadi kita nyeker deh. Teman-teman, sawahnya di depan rumah nenek aku loh, jadinya deket deh. Takut. Aku makan aja sih. Aku takut deh guys, aku takut. Takut tapi kamu makan aja, kenapa? Itu makan aja. Takut teman-teman, soalnya jalannya kecil. Pokoknya duluan. Udah makan orang. Jangan sambil makan atuh. Fokus. Faiz, katanya nggak mau di belakang, tapi jalannya lama banget. Mana sambil makan lagi. Hati-hati loh, jatuh nanti. Video ya harusnya pertama. Kenapa Pak? Enggak. Itu ada bapak-bapak teman-teman. Kayaknya dia mau ngasih pupuk deh, biar tanamannya subur. Nah teman-teman, kayaknya ibu-ibu itu lagi membersihkan gulma. Kalian tahu tidak gulma itu apa? Gulma itu adalah tanaman yang mengganggu padi. Itu gunung. Faiz lucu banget sih, nyanyi mulu lagi. Teman-teman, kalian tahu tidak peribahasa Bandung dilingkungku gunung? Ternyata benar loh. Lihat aja sekitarku gunung semua. Indah ya teman-teman. Teman-teman, denger gak itu ada suara apa? Padahal kan kita lagi di tengah sawah. Pasti nggak ada orang kan? Coba kita dengar lagi suaranya. Ih, kok serem ya? Ya udah deh, kita lanjutin aja perjalanan kita. Cuacanya panas banget teman-teman, tapi karena anginnya kencang jadinya seger banget deh.
teman-teman, karena jalannya sempit, jadinya aku digendong deh. Teman-teman, oh itu ada saung tuh. Aku mau istirahat di sana dulu ah. Sampai kita di penjara. Nggak ada penjaranya. Teman-teman, kita mau nyebrang jembatan nih. Aku takut soalnya jembatannya kecil, dari kayu lagi. Kita mau nyebrang ke rel kereta. Faiz berani nggak? Faiz, ayo Faiz. Teman-teman, aku takut, jadinya digendong deh. Kita udah sampai di rel kereta nih teman-teman. Untuk sampai di rel kereta, kita harus menyerbangi sawah yang tadi. Mumpung belum ada kereta, jadi kita jalan-jalan dulu di rel kereta. Seru, ya. Oh iya, ini mah udah lama. Nih mukanya nih. Ular mati guys, gitu. Ular mati guys. Coba, ih keras ya. Kan kalau orang mati suka keras. Ih, udah jijik. Siap-siap teman-teman, kereta mau lewat. Jas gejas, jas gejas. Dadah.
Sekarang kita sudah selesai bermain di rel. Sekarang kita mau pulang menuju ke rumah nenek Ungu. Ayah pengen digendong. Ih, itu guguknya tuh, betul kan? Oh iya itu guguk. Tuh ada guguk tuh. Ada guguk. Bikin apa, Dek? Tanah liat. Di perjalanan pulang, aku mengambil tanah liat untuk dicetak seperti Play-Doh. Ke kanan. Ya ada batu. Au. Untung nggak masuk lagi. Tadi masuk kaki aku. Makanya ada hati-hati. Nih lihat. Liatin ke sini. Baso. Iya bakso gede. Bakso urat. Baso urat. Ada lagi tadi. Ih. Nih diambilin. Nih. Ya lembek. Sabar, ini ada. Aku juga ngambil tanah liat, teman. Nih lagi nih. Oke. Dah, yuk, let's go. Lembek. Dah. Oke, tadi punya. Dia punya gede. Wow. Duluan. Sama Faiz juga, kasihan dia. Ini kayak semen warnanya loh. Lihat is, warnanya kayak semen. Kayak semen. Wow, iya, bagus, Wow. bagus ya. Iya bagus. Dia lihat ini semen kayaknya. Nih. Wow, bagus, bagus ya. Nanti gabung mau ya. Yuk. Digabung. Bisa bagus. Banyak banget ya. Kita udah sampai teman-teman. Kita
membentuk-bentuk tanah liat dulu ya. Sampai sini aja. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye.